Joto naising ang to Swift hamjago. Ha? Swift. Swift hamjago, Swift. Dai. Jabo. Yomo naithokjago. Omo sikla rokni bla. Ang omo belai hamjago. Nwng oro tei aswk gari naithok naithok kaisa hamjakya? Ni hamjakya. Ang wngkha khe bura rok mang. Omo khe sikla rok ta. Omo khe chwng personal bo mane kisa mo koton re re nari. O blazer rok khe nwng kha hamjakya na? Omo ang tam khaina sa aswk kotorma rokno ani aswk. Kha ta hamjakya, pai de maya. Pai bo maya, ho hamjakya. Hwnkhe o bo hamjakya na? Ni hamjakya amo bo. Amo ang tam khaina sa abono. Omo ba bui borok rwkhana bagwi se. Montri, montri rok gari kao do. Haiphano montri ni gari diba. Black color abo bebak no rong si sitra tender ni gari mang si. Gari mo tender nang khe mo paikha mo. Rong si sitra phano kuphur rong khe omo to pura tong le naithok je. Gentleman hang tong le. Naithok je. Ang amo hamjak. Nini bwrwi rok phano phaikha. Botar. Aswk gari naithok naithok tongwi se amoni sa hamjak ba. Iya, omo hamjago. Mwkhang tang khaijak khaijak tong bo samba. Tang khakjak thung. Omo tei bo iko gura lai tong oro ma. Or da nini bwrwi karnai? Ni oro karnai. Jotono oro karnai busuk basak. Obo no naithokjak bai, jotono. Nwng naithokjak bai? Naithogo, naithok. Naithokjago? Tam naithok ya na ba? Oro bor tam, oro tam naithok. Omo khe koton, koton, koton. Koton mane? Amo sikla rok hamjak mono. Yang bwskang, yang dak dak nuhuya. Yang bwskang naiphila. Ya. Mo naithokjago hai da? Ni naithogo. Nahala nwng headlight se bahai tong pura. Gomon booking khaikha? Nyo booking khaikhe ba. Tabuk soi rinai khe rang prap sa berai tis kharka. Tis langkha. Mote waisano mo subai langnai. Obo nini bwkra song da rw nai khe nwng da nini dama de pai. Ang paio. Nini bwkra song nwng da gari Kalbari dino rwna hinwi booking. Ga borok Kalbari se rwkha. Ang na hata mo swkang. Gari do nono swkang rang advance ri bom naithokjak duma. Aphuru ang tractor swnam nang tong. Bwkra bari. Kaijak phuru da? Kun manwi twlangya? Tractor kaisa mangkha paio, kheto hal choi chanani. Tini o jaga o Rich bai Jina gari painani phaijak. Khe bong Kalbari ni bagwi de paina phaikha. Nakhe YouTube ni rang bai de paina phaikha, ang norokno sai khna rwno puila proman si phunuk lagina phaikha de yango. Ko, yang tei phaidi. Omo kha order booking form. O jaga hwnkha khe ko Swift BXI CNG, hwnkhe Rit, RIT Debbarma, Rit Debbarma. Hwnkha khe yang rogo hwnkha borokni tabuk soina lainai. Borok tini ni date o bo 27/5/2025. Borok tini o gari no choice khaikha yang phunukgwi do. Omo da nini choice? Ni, omo no. Omo no joto no se nwng naithokjakmani? Omo naithokjak. Omo final khaikha na? Khatung sukha omo nugwi. Acha, hai soi ri paikha di. Do. Yang soi ri phan kisa chakho kisi. Soi ri paikha na? Soi ri paikha di. Nang login kaisa rwsidi. Complete. Omo wngkha khe bo 20,000 rwini booking khaimani yang phunuk paidi ri. 20,000 rwini omo booking khaimani. Hwnkhe obo bwswk rogo delivery wngno? Obo de, obo bini Aadhaar card, PAN card simi kwlangkha. Hwnkhe sarigo bini checkbook. Tini gari malaknai hai da? Tini ya dara. Sarigo bini CIBIL rok check khainai. Tei bini bank ni detail rok nawi painai. Romni 3-4 din ni pore. Acha, hwnkhe tini malangya? Tini langya dara. Je tini sudu booking khaimani ta na? Down money bo borok oko 2 lakh nai bwlangkha, 2 lakh tin twiya bwla. Acha. Only 20,000 simi se booking. Da sagra di hwnkha khe. Mo hwnkha khe nini Kalbari phuru nini bwkra song rwna hwnwi a rang bai de paina nai. Nakhe nini tei YouTube ni rang bai tam bai paina nai. Omo wngkha ani sak sak ni rang bai, omo ang YouTube khaimang khaimang aswk jora wngkha. Kisa kisa kharimang kharimang tini imang tongmani kaisa gari paina muchungmani, abo tini fulfill wngna tongwi thangwi tongo. Aswk. Nini koiti channel tong sakha do? Ani channel to kainwi tongo, kaisa prank, bro, bro. Prank Master, tei kaisa hwnkha khe Rit Vlogs. YouTube mang. YouTube mang duita ngo? Bai somoi cover khlai jama? Somoi to cover khaimaya, kaisa jaga o khlai tongkha hwnkhe tei kaisa khlaimaya wngo. Hwnkhe kaisa jaga off khai tei kaisa khaio. Ang tamni bagwi duita channel choose khaikha hwnkha khe, kaisa o khaimang khaimang, kaisa se gaming rokni promotion wngo do, hwnkhe aphuru strike rok khlai wngo hwnkhe tei kaisa ma khlaikha ta aphuru hwnkha khe abo delete wngwi thangmano ba terminate wngwi thangmano, chwng to gaming ma khlaio, tamni hwnkha khe chini pocket rok bo YouTube ni video bai simi choliya, aboni bagwi hwnkhe gaming promotion rok ma khlaio, hwnkhe aboni bagwi abo khaijakmani ta, khaijak twi thangmani suddenly no abo bo grow wngwi thangkha, hwnkhe aro bo tabuk samung khai tongo ta, yang masa yang masa khe. To onyo platform nini tei channel tei tong ta, Instagram rok, Facebook rok? Instagram to tongo, tei Facebook bo tongo. Facebook hwnkhe tabuk 30,000 followers wngkha. Hwnkhe tei Instagram hwnkhe twrwk twrwk tongo 24K. Hwnkhe total koita channel khlaima kwlaikha nini, Instagram kaisa, Facebook kaisa, hwnkhe YouTube bo duita, hwnkhe total charta. Total charta. O charta tini lama tini rang phai tongo. Phai bla. Charta tini phaio? Phaio. Tamo khe Instagram tei kisa kom phaio. Bahai khe phai hwnkha khe Instagram tei hwnkhe reels rok tei phaio, promotion, yang tei ta hwnkha. O YouTube o je video swnamani, obon Facebook o chalogo, obon Instagram o chalogo. Ahaiya, ani hwnkha kisa alada. Je Facebook o mamani abo nwng YouTube o maya phano wng mano. Mane maximum maya wngwi mano. Baksa baksa ba ang dunota jaga no rwo, YouTube tei Facebook. Tei Instagram hwnkha totally alada. Ar hwnkha ang o ko reels simi dao ta, gan rok ni reels omo hai ta. Acha, o je YouTube je omo khe samung khlai tongmani, ar aboni rang bai sudo o gari simi da paikha, naikhe ta ono buda paikha? Oino to paiya kho, omo no first mal kotor, mal kotor ni bisingo omo kotor. Puila. Ei, omo no puila. Cameraman khe samno tei? Cameraman to kwbangma no swlaijakha, selep kwrwi khe abo, mane hajira tei tlango. Hwnkhe tabuk hwnkhe logi song no tongo. Bono chakro na? Ei, bono chakro, hwnkhe bobo ano kwbang kok no chubao. Mo khaidi hwnkhe mo khaio, khaiya to tongya. Duiso eka rok chagwi da rw, na miliya khe rok? Puila puila no chakha. Tabuk aswk phwrwngna nangliya. Acha, omo khe nini logi ni choice da? Naikhe nini choice da? Mo ani choice no, bo khe kisa gari kuchuk naio. Hingke ang khe aswk afford khaimaya kho tabuk, hingke omo nagra kha. Nogo thang walai phano tonglai sino. Bahai norok le se chajakha? Hamjakho? Acha. Hingke nainai lagi na, obo hingka hingke borok hamjakha. Obo norok bahai nainai bigra di. Borok dobo choice khaikha, ang khe bono obo nadi hinwi mantha, obo phano wngkha Ertiga phano, Brezza phano, Ertiga phano. Hingkhe obo da ang paini bwla ani choice buya, hingkhe bini se hamjakmani, hingkhe obo khe bo hamjakha. Khe norok je nai tongnai rok bahai wngjak bai khe sagadi bini gari. O jaga hingkha khe nwng tang bomno juisajak khugo o jaga o. Ang puilano bini look no hamjago. Swift ni hingkha khe ang bini mokol hamjago belai khe. Abo wngkha obo ta headlight ta ang belai belai khe hamjago, ang puilani simi bono hamjago. Jephuru upgrade wng phaikha 2025 o. Abo khe ang omono YouTube o bo naio, jesa platform o bono bini advertise no khe ang naio, bono skip khaiya. Hingke ang abono real life o bo ang obo naphakha. Tei bini bisingni interior, interior bo naithogo. Tei hingke omo chikon sa. Hingke ang bo borok kerem bwla na. Aswk torya. Hingke ako khom khom le belai. Londa rok chalkoi mwchago. Kerem pan mwchago omo khe. Amo kaisa nai nai omo khe plus point. Hingke tei kaisa ang obo do nwng buini hamjakmani, buino no hamjakma rwui no o rang bai no nwng o paima kahai da. Buino no naini kwrwi YouTube o bo, Facebook o bo, Instagram o naini kwrwi hingke nwng paimang la khamo. Paimang la khamo. Hingke o public rok le norok bo gari bai bono mwchangjak. Ang kaisa kaisa bachari phunukgani do. O gari bai mwchang khe kisa comment o swi ta. Omo bai se mwchang bwla hinwi. Phadi. Gari bwskang simi bachar simi. Do, do, do. Omo khe Brezza bai. Yang phunuk paikhe do bwskang tei. Yang tei phunuk paisidi. Phadi. Ang khe nono omo bai mwchangjak ta. Norok sabai do. O Brezza bai bwswk mwchang bo. Public rok bo jaga vote rwnai lai na ta. Da, Brezza mo khe Celerio bai. Omo khala kharap ya. Omo naithogo. Bahai, ang khe bono omo nadi hinwi mani ba, omo man tong le, yang phala, yang phala ne. Ai, bwskang tei chak phaidi, bwskang tei. Dara so ka dok niya kom rok sal mani, om bele obo kolok. Ang nung mwchang ka pa. Ang kerem kolok ni je. O kai bo nadi ta na. Au, ang hato hamjago do, hamjak ya ya. Tei kaisa kok ang, painani bo. Aswk ani thangya ta, aswk public rok abo ta sai dara. Hamjago dara, hamjak ya ye. Aswk sogwi ye. Sogwi ye si na. Buji de amo. Hamjak khe hamjago na. Amo kok satoli dara abo. Thik ase, hingke tei kaisa omo. Dom bai bachala sa hingke. Om bai le. Bai na naithok. Om bai bwsala chajaknai nai nini na. Omo bisi comment kaham khai kho, bom bai bisi mwchang kho. Omo le habo hamjago ang. Hamjago? Eh, habo hamjago, hamjago. Om bai le. Na. Om bai le bahai, na naithok bai. Mo bai. Om bai khe sab bwswk naithok. Om bai khe bom hai ang. Om bai mwchang kho. Comment siji do. Bom bai naithok kho. Omo bai naithogo na? Wah, kwchak. Wah, marang kamo. De, bachadi. Hingke yang do gari kwbangma tongo, pura stock kwbangma. Hingke jani ja naithokjakmani norok choice khlai na phaidi. Norok jodi paina muchung kha khe bini choice wngkha khe chwng bono bo bai bisi mwchang khuk nai naimala ayang do naibaikha, tabuk chwng omo bai nailainai. Omo bai khe bomo hai ma tong, o gari bai, o gari bai bo kharap wngjak ang bono. Chwla naithok bo jesa phano se mwchang chana. Bom bai bisi, bom bai bisi mwchango hwnwi bisi phaikhuk chwng sarigo nuklai sinai. Phari do. Omo khe tam gari? Mo Swift no. Swift ni na? Nwng hamjakmani gari sila hamba? Ni abono, amo color ching change tamo. O gari, o color si tangnai na le chwng a color da hamjakgo? A color hamjago. Phada ko, hingkha hingkhe. Omo le, omo bai le bisi phaiglak na. Omo tei sitra hing tong da. Mwkhang se thapar ri jakhai na. Loko gari pai tong no se no jol tini se. Tam sing naithok se ta sama se. Sida om bai da bisi comment phai ko om bai mwchang kha nai. Da om bai le. Thik re, thik re, public rok demand. Om bai le bahai. Hingke phari. Chao. Omo Wagon R da omo. Chaya hinwi to mungsa kwrwi. Chabaio mwchang na nang hasi, okay. Si, omo le. Omo bai bo. Omo tam gari? Omo tam gari? Alto K10. Alto da, Alto K10. Acha, yang khe nwng tei bom naithokjak? Ang tei tis naithokjak le, abo naithokjago ang. Oro kaisa phano naithokjak ino? Naithokjak ya. Brezza. Naithokya, naithokya mang. Doron kaisa phano, kaisa phano naithokya, nai phano ta. Mane sao, sayang ya, gari bebak sao. Hai phano ang khapijakma sa bai. A je nin Swift ni bade, second naithokjak man ta. Do Swift thwi thangkha ta. Kisa kong kok. Hingkha Swift ni pore nwng tam nakhamu? Swift ni pore khe ang Yango, yango tebo. O, tamo kamo Dzire kwtal nanai. Or Dzire amo second, second o tonai. Buko. Mo da Dzire. Obo Dzire. Bo mai color hamjak nung. Dam komni Audi hing dong mo. Do phele se phung la sa. O Dzire bai le bahai yang di. Mwchango mo bai bo. Mo wngkha ang chakri rok mankha. Jodi Swift thwi thangkha ta, khe Dzire nanai. Dzire bo thwi thangkha ta. Dzire thwi thangkha second hand chalok sinai. Second hand tam chalok na? Second hand, jekunu second hand. Eko ang je hamjakma ta. Second hand bo thwi thangbai khe kus kwrwi tei second hand. Am hai tong maya, second hand twi khe third hand phone naunai. Kwtal ni bising se na nangnai. Kwtal ni bising na nang khe kwtal. Swift bai Dzire thwi thangkha. Am pore? Am pore khe Alto rok chalok wan ta. Alto tam Alto K10. K10 rok. Alto K10 thwi thang pata. Gabo thwi thang kha, second hand thang nai ta. Second hand, am pore second hand thwi thang kha. Second hand se kwrwi. Second hand kwrwi thang kha. Am pore khe Wagon R chalok nai ta. Wagon R pore? Am pore khe ang thwi thang sinai. Ang waso basi khe hable. Wagon R, Wagon R pore tei thang maliya. Thang maliya. Tei gari tei hamjak liya. Sorgo saka sogo sinai. Thwiya kota nwng aphuru 100 bochor kau kota, 100 bochor tei 100 bochor phano boyes man phiu kota. Soron shokti kwrwng thang sinai aphuru bo aphuru sikla khlai phiu kota. Am hai wngwi thang hwnkhe aphuru ko Audi rok chalok sinai. Audi. Mercedes rok, BMW rok. A tei nini rang kwrwi himla se dam ku. Aphuru khe rang gwnang khanai khe 100 bochor pore hai hai bwkrang man phiru hwnkhe ba bir sinai khe hano. Ani nwng oro sabo contact phai khe sakhe do, sam biya twi paina nai. Abo to si Dara Joseph tongo. Yang phai khe do. Through twi phaio. Hwnkhe bini screen o number rok phai tongkha na, contact number rok. Hwnkhe norok bo kwrwng mano. Bai tei kom rok rw. Rwle rw, kom le rw. O nwng obo paina ni target khaimani khe bwswk mas wngkha? O balok soka abo. Iko tabuk tani 24 years choli tongo. Ang jephuru 18, 19 year ni simi ang a gari naimani YouTube o naio. Mobile naio. Aphuru thike target khai tongmani na? Hani. O rang joma khaimani khe koi mas rok nangkha na? Omo khe 1 bosor rok. Hwnkhe bono contact khaimani khe yang phai da? Bono contact khaimani hinkhe 4-5 mas wngkha. Ha, buini yak twi nai, bini yak twi tangwi nana muchungkha. Abo hwnkhe ang YouTube rogo naio do. Ang to nono saka puila chini ang YouTube rogo video naio. Hwnwi khe gari rok ta hwnkhe phatsa bini phai rok recommend. Hwnkhe bo chwla bo naithok. Hwnkhe abo mane ang bo advertise rwmani, advertise rwmani nukha ta. Negative rok ta wansuri advertise rwmani nukha ang khe bini ang khe phaikha ta, daran thuru tei. Bahai bebohar rok le bini bebohar rok belai kaham no, kwchang kwchang, tei offer rok bo kaham mano. Ha, bwswk rok khaikha? Khaima to khaikha, abo oro phaima, phaikha hwnkhe norok saimani bwswk khaikha, ano to kaham khaikhe, norok phaikha hwnkhe norokno kaham khaini hinwi ang kha khaio. Acha, bahai bono le bwswk rok khairikha? Kaham no khaikha dara. Bo bo buai song kwlai bwla. Bo bihirok yang tei khe. Acha. Bihirok ayang gabor di bwla, hwnkhe ani area ni nung khe. Na emni ang joto no khaio. Chwngno to company dealer. Chini dealer to Assam ni. O jaga manager bo to Assam ni no. O jaga samung khai mota moti comfortable wngjakma karon khe manager Assam ni wansa Debbarma hinya bo. O jaga jeswk wansa ni odhikar aswk chini bo odhikar. Hwnkhe aboni sate 2 bosor ni pore ano oro tei kaisa promotion khai rwkhala. Team no naikolnani ba team leader hinwi. Hwnkhe haini bagwi motamuti subida rwkha. Chwngno company salary rwi tongkhe chini borokno bwswk rohormani chwng buibo aswk phaibwla chwngno. Bui kisa misa da mano kom hinwi. Joto mansa rini rohor ang buino. YouTuber ni bisingo omo hai YouTube ni rang bai painai phainai nini yak tei bo simda na aboni bade bodo bodo phaikha. YouTube ni rang bai actually painai borok pailengo, tamo khe biyang tei aji to saya ta dara. Oh, hai na. Biyang tei jini bo to haikha tang khe bokha bwkha poriskar. Ang bo bono buai hinwi mani kha. Sak bo bwsala kwchak bwla khe ba. Bokha gosi no kang YouTube rang mani pai hwnwi. Tei Facebook rok ni pai khna. Acha, jodi no oro gari rok jodi paini muchung kha khe norok bo bai kwrwngdi. Phone number khe sai sidi. Ani phone number khe 7005011200. Eke tei kaisa tongo 9366316684. Bumung tei se sai rwphi sidi. Joseph Debbarma. Tongma kha ta present no Nandanagar Agartala o. Hinkhe bahai wngjakha bo tei gari choice khaimani, bo gari bai mwchangkha, bo khe sadi. Khe tini bike song se jotono hambai.